Ripengrang, anga na·simangko rimchaksoa. Anga Pilat Mix TV-ni nokoba ong·a. Nengmina na·simangko ia angni channel-o na·simangko rimchaksoa. Anga maiko aganatna sengachim, da·alo anga ia an·chingni ripeng Walseng Vlog-ko na·simang nikangna gita man·gen. Bini channel-o da·alo ga·su ga·surangko watatenga, Delhi-niko. Uni gimin na·simang nina gita man·gen. Niate nibo, ga·suenga. Aro na·simang biko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·rimbo. Da·o ua Lotus Temple-ko na·simang niksona gita man·gen. Uan coming soon gita ong·enga. Watatjok mingsa aro darang watatgen. Dena da·al anga iako watatenga, na·simang biko re·ange dakchakna na·simang gualpanabe. Jerangan uko dakchakkujachim, like aro subscribe ka·na gualpanabe. Nengmina saobarang angkoba na·simang dakchakkujagenchim ong·ode, ia angni channel-koba na·simang dakchakna gualpanabe, subscribe ka·rimbo aro share ka·rimbo. Iano na·simangna ia Walseng Vlog-ni full video-ko nikna sikenchim ong·ode, anga ia description box-o na·simangna link-ko on·atenga, na·simang skip ka·e niangna gita man·gen, maba step-e nina gita man·gen. Na·simang niangpabo, na·simang mol·mola, mitela. Ian namen nitogipa ong·a, na·simang nikna gita man·enga. Namen ga·sua, Walseng Vlog-ni video na·simang chu·gimikko niksona gita man·gen. Hai niangrimbo. Namen scenery-rang namen nitobea, sila, ga·sua, na·simang iako chu·gimik nikna gita man·gen. Anga description box-o on·atenga, na·simang sakantian nisona gita man·gen. Bye bye, sakantiko mitela.